ມື້ນີ້ທາງຄະນະສົງວັດພະເຈົ້າໃຫຍ່ອົງຕື້ ສີບຸນເຮືອງໄຊຍາລາມ ກໍໄດ້ເດີນທາງໄປບ້ານຫົວຊຽງ ເມືອງຊຳເໜືອ ແຂວງຫົວພັນ ເພື່ອໄປຮັບກິດນິມົນ ປະລິດຕະມົງຄຸນກອງທານ ເຮືອນພໍ່ອອກຈິດ ເພິ່ນໄດ້ເຮັດກອງທານອຸທິດໄປຫາແມ່ອອກເພິ່ນ ກໍຄືແມ່ອອກໃໝ່. ນອກຈາກວັດພະເຈົ້າອົງຕື້ແລ້ວ ກໍຍັງມີຄະນະສົງທາງວັດບ້ານງິ້ວ ໄປອະນຸເຄາະເຈົ້າສັດທາ ອະນຸເຄາະອອກຕົນຍາດໂຍມ ກໍມີລູກຫຼານເພິ່ນບວດຈູງເນາະ ບວດຫົວໂລງຕາມຄະຕິນິຍົມ. ນີ້ເປັນກອງເມັງ ກອງທານ ກໍຄືກອງອັດຖະຫັ້ນແຫຼະ ທີ່ບູຮານທ້ອງຖິ່ນນີ້ພາກັນສືບທອດມາ ຖືວ່າຈົບງາມຫຼາຍໃນທ້ອງຖິ່ນ ຕາມທ້ອງຖິ່ນພາກັນນິຍົມແບບນີ້. Suṇantu bhonto ye devatā ເທວະຕາເຈົ້າທັງຫຼາຍ ພະມິນທະປາຕິລາດ ເປັນເຄົ້າເປັນເງົາກວ່າທັງຫຼາຍ ຜູ້ຂ້າລະເລີມີທັງເປັນວັດທັງແຕ່ແຫ່ງເມືອງໂສກສາສຸລິຍາສຸທິກະປະຍັງຍັງພໍ່ຍົມມະລາດປະກະລິງສີຍາວ ນຳນາງແກ້ວເມຂະລາ ຜູ້ຮັກສາຄຸ້ມທີ່ພັກຮັກສາເນີເມືອງລ້ານຊ້າງ ຕັ້ງເຕີຕັ້ງແຕ່ດີຜີທັງເມືອງ ມີພາໄລຫາກວ້າງໄກ ເປັນເຂດລັດເຂດປ້ອມ ທີ່ສັນຕະນາມຕະລະເມືອງຢູ່ນີ້ ພະເທວະບຸດເທວະດາທັງຫຼາຍ ຈົ່ງເຂົ້າມາສ່ອງນາບພະພຸດທະເຈົ້າ ພະທຳມະເຈົ້າ ເປັນເຄົ້າເປັນປະທານ ແລະມາຄັດຕະອະນຸໂມທະນາ. ທັງສິດທິລຳໂພສີພະວັນຕຸໂນ ໄສຍາມຸນຄຸນ ໄສຍາມັງຄະລັງ ວິປັດຕິປະຕິກາ ສັບພະທຸກຂະມັງຄະລັງ ອະຫັງລາທະນັງກະໂລມະ. Namo omātyāya ratassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassa pi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā sambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, supaṭipanno. Tesaṃ pālituṃ va dhamme kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Adinnādānaṃ saṅghamhi supatiṭṭhitaṃ, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ. Sabbe sattā sukhitā hontu, sabbe sattā averā hontu, sabbe sattā abyāpajjhā hontu, sabbe sattā anīghā hontu, sabbe sattā sukhī attānaṃ. Mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ